Ӕппӕтадӕмон зонадон-практикон конференци къухты травмӕты фӕдыл абон уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Конференцийы архайдтой къухты низтӕ ӕмӕ травмӕты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрхонгӕ специалисттӕ. Уыдон дыууӕ боны дӕргъы ауагътой 100 консультаци ӕмӕ скодтой 35 операци. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан банысан кодта, ахӕм специалисттӕ нӕм фыццаг хатт кӕй не рцыдысты ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ахӕм медицинон ӕххуыс фыццаг хатт конд кӕй нӕ цӕуы. Также я вас приветствую на нашей конференции, желаю вас интересных дискуссий и обмена опытом. Это также является ценным опытом для нас, для врачей Республики Южная Осетия в контексте знакомства, обмена опытом и дальнейшего сотрудничества. Хочу также отметить, что это не первый год, когда приезжают к нам специалисты кистевого клуба и проводят вот эти акции. Это для нас очень ценно. Наниты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, специалистты ххуыс кӕй хъуыд, уыдоны хсӕн уыдысты къухты низтӕй цалдӕр азы чи тыхсы ӕмӕ уӕззау уавӕры чи уыд, ахӕм пациенттӕ дӕр. И часть из наших граждан, которые обратились с запущенными случаями, некоторых из них были контрактуры на обеих руках около 10 лет, 20 лет, 5 лет и так далее. Подавляющая часть нашего населения проживает в сельской местности, и как раз патология кисти для них имеет существенное значение ввиду их качества жизни. Поэтому, пользуясь случаем, еще раз хочу вас поблагодарить, уважаемые коллеги, спасибо вам большое. Мы ценим ваш вклад, ценим ваши усилия. Я от лица населения Республики Южная Осетия, от лица пациентов хочу еще раз вас поблагодарить. Большое спасибо. Ӕппӕт дунейы дӕр ахӕм конференцитӕ сты медицинон рӕзты ахсджиаг хай. Дохтыртӕ ӕппынӕдзухдӕр ахуыр кӕнынц кӕрӕдзийыл, зонгӕ кӕнынц ног методтимӕ. Конференцийы архайдтой травматологтӕ, хирургтӕ, тагъд ӕххуысы дохтыртӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ, кӕцытӕ арӕхдӕр фембӕлынц сӕ къухтӕ хъыгдард кӕмӕн сты, ахӕм пациенттимӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон политикӕйы фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар ӕмӕ республикӕйы сӕйраг анестезиолог-реаниматолог Плиты Александр банысан кодта, Уӕрӕсейы Федерацийӕ ахӕм раззагон специалисттӕ ӕрцыдӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг Хуссар Ирыстоны практикон медицинӕйы рӕзтӕн. Ваш визит и практическая ваша работа, и вот сейчас наша нынешняя конференция, которая будет проходить здесь, в стенах ИУГУ, важна для нас очень, потому что мы готовы учиться, наши молодые специалисты готовы учиться, и я вот от души вас приветствую на нашей земле и желаю вам плодотворной работы и в практическом плане, и на конференции. Къухты хирургийы центры сӕргълӕууӕг медицинон зонӕдты кандидат 100 зонадон куысты ӕмӕ дыууӕ ахуыргӕнӕн чиныджы автор Андрей Жигала бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрӕн, кӕй сӕ фӕхуыдта, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодта специалистты ӕнтыстытӕ. Нам очень приятно приезжать сюда, и вот тот прием, который был, мы вчера провели более 100 консультаций, 35 операций выполнили. И это настолько душевно, очень круто, и это реально запомнится и жителям республики, и нам. Для нас большая честь, что вы нас реально приглашаете, и такая душевная отдача, это дорогого стоит, поэтому огромное спасибо. Къухты хирургийы раззагдӕр специалисттӕ сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ бавгъау кодтой сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн. Конференцийы программӕйы дзырд цыд къухты травмӕтӕ ӕмӕ низты диагностикӕ ӕмӕ хос кӕныны нырыккон методтыл. Пациентты реабилитацийыл практикон куысты фылдӕр цы цаутыл фембӕлынц ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информаци рауагъд абон.